Timersoqatigiiffimmi Kaassassummi allanilumi nunatta qeqqaniinnerusuni timersuutit annerpaat ilagisimasaasa pulaffigilaassagaanni tassa sisuarneq annertoorujussuuvoq. Taamanili unammisarnerit assigiinngitsut aammalu qularnanngitsumik pikkorissariartarnerit peqqutaasimallutik nunatta sinneranut avasinnerumaartumut naleqqiullugu ingerlatsisut aamma sunniutaat annertunerusimaqaaq, nalunngilarput tamanna. Ilaatigut aamma tassa atit aalajangersimasut avaqqunneqarsinnaanngitsut ilaatigut taasariaqarsorisakka tassaapput sisorarneq eqqarsaatigigutsigu tingerlattaarnermi Peter Larsen immikkut taaneqarsimasoq eqqaamavara, assorsuaq taanna tingerlattaallaqqissimavoq, taamanilu Norgemi sungiusariartitaaneq ilutigalugu unammigamik nummer 4-simalluni. Taava langraanertartut sangujartartullu aamma ingerlatseqataasut nalunngilagut arlalissuit ukiup ingerlanerani. Maniitsuminngaanniit aallaavillit aammalu Maniitsumi meeraasinnarlutik piffinni allani ilinniarnertik peqqutigalugu allaniissimasut taavalu tamatuma kingornatigut atorfitik peqqutigalugit illoqarfinni allani soorlu Qallunaat Nunaanniluunniit najugaqartarsimasut taanngitsoorneqarsinnaanngitsut tassaapput Isak Heilmann aamma Daniel Skifte Tango. Ingammik taanna kingulleq tassa nunatsinni uterami 60 qeqqata qaangilaarnerani aamma sunniuteqarluartumik peqataavoq. Tassaana Tango aamma atuakkami oqaluttuamini ilanngullugu oqaluttuarivaa Tango, sunaaffa Dansk Olympisk Komitép ukiuunerani olympiaqartarnerani 1960-imi, 64, 60-imi, taamanikkut Østrigimi Grenoblemi olympiaqarmat aallartitanut naalagaatitaasimasoq oqartussaalluni qullerpaarpaaffigalugit. Taamaalilluni aamma kalaaleq oqaluttuarisaanerup iluani qaffasissorujussuarmik inissisimasimasoq annertunerusumik tikillugu avammut oqaatigineqarneq ajorpoq. Sisorarneq atortorujussuuvoq Maniitsormiut oqagaanilli. Taamaakkami sisoqqaarsorpassuaqarpoq. Imaanngilaq unammisartortaalermata aatsaat sisorarneq tamaani atorneqartoq, kisianni qangarsuarli atornilerujussuuvoq sisoraataannarnik nammineq sanaanik atornilerujussuuvoq. Taavalu sisoraatinik unammisarnerit 1950 qaangilaarnerani aallartipput. Tamaaniuna fabrikkimi sulisuusoq Norgemioq Pissiorfi. Taanna tupinnartumik sisoqqaarsiugami. Taassuma tassa tingallattaarneq sangusaarnerlu taamanikkut aallartippai. Aammalu Nuummi sisoqqaarsorujussuugami Lars Svendsen, taakkua Nuummiuni, taanna Nuummiuni sungiusaasuusimavoq. Taavalu sisoraatinik unammisarnerit tassa taamanikkut aallartillualerput. Siullermik unammineqaqqaarpoq tamaani Maniitsumi. Nuummi sisorartartut tamaanga unammiartormata. Maannakkut taamanikkut tingallattaarfiuvoq heliportip qaavaninngaanniit. Taanna innaarsuttarsuaq qulaatigut tingallalerlugu taava aamma. Taamanikkut assorujussuaq nuannerpoq isiginnaarlugit tingallattaartut. Hans Holmi kakkaqaqaaq taamanikkut sisorartartoq. Hans Holmi una maannakkut radiofonimiittoq. Taassuma tingisarnera assut kusanartarami. Taavalu tamatuma kingornatigut tassa sisoraatinik unammisarnerit aallartilluarput. Sangusaarnerit. Kisianni tingallattaartarneq sivisoorsuarmik atanngilaq. Sangusaarnerilli, arpannerillu, taakkua ingerlalluarneqarnerulerput. Taava sisorarneq eqqarsaatigigutsigu nunatsinni aamma ingerlanneqartartut pissartanngorniunnerit oqaatigereerikkattut ingerlanneqartalerput. Kisianni aamma tassa 60-ikkut qeqqata kingorna nunatsinni timersoqatigiiffippassuit nutaat pilersiortorneqalerput. Ilaatigut pioreersut immaqa ingerlanniagaat pitsanngorsaaqqinniarlugit ilaatigut taamatut pisoqartarluni. Aamma tassa 1969 aallaavigalugu timersuutit ataasiakkaat kattuffeqartitilerput. Sisorartartut kattuffiat 69-imi pilersinneqariarmat taava arsaattartut kattuffiat 71-imi. Tamatuma kingornatigullu tassa assammik arsartartut, badmintonertartut assigisaallu aamma kattuffeqartitilerput. Taamaalillutik kattuffigisamik imaluunniit timersuummik ingerlatarisamik kattuffik, nammineq kattuffitik aallaavigalugu pissartanngorniunnerit, pikkorissarnerit allallu ingerlatilerlugit. Eqqaamalluanngilara 40 ingerlaneraani aallartinnerani taanna eqquppoq. Taanna eqqaamavara taama kisianni ukioq allassimagunaraluarpara allat aamma ilaanni. Nuannersupilorujussuuvoq, alutorisupilorujussuuarput tamaannat. Agalaannguaq oqarpoq Narsannguaq uluttartoq. Tassa ulikkaangat sequtaanngilaq immami arsaakkaluarut. Immaqa imaasinaava immami arsaattut siullerpaat ilagiigu. Taamanikkumi aamma arnat peqataatinneqarsimalersimagunarput assammik arsartarneq aallartinnerata kingornatigut. Juu, taamaapput. Taamanikkut arnartaqangatsiartorujussuuvoq. Assorujussuaq eqeersimarput arnartagut taamanikkut. Ilaa peerutereerput, ilaa kisianni suliumaarput, kisianni ilaa pisinnaajunnaarlutik. Tassa ukiut uterfigeqqilaassagutsigit aamma nalunngilarput nunatsinni timersornerup iluani siuariaataasut illorsuit timersortarfiit. Tassa 60 naanerani 69-imi Nuummi pilersitsisoqariarmat. Taava Sisimiukkut Qaqortorlu 73-imi pilersitsiffigineqarput. Taava tamatuma kingornatigut Ilulissat 76-imi. Maniitsormiut aamma tassa ilaarusussimagamik allaat oqaluttuartut ilaata oqaluttuarivaa namminneq aamma illorsuarmi timersortarfittaarusukkamik. Kommunalbestyrelsi ataatsimiittoq akerliussutsimik takutitsillutik iserfigalugu oqariartorfigisimavaat namminneq aamma Maniitsumi illorsuarmi timersortarfittaartariaqarlutik. Tassalu taanna 1978-imi aggustip 25-ani atoqqaartinneqarpoq. Tamatumalu kingornatigut tassa illup iluani timersuutit ingerlanneqarsinnaasut arlalissuit pitsaanerusumik periarfissaqartinneqalerput. Tassami tamanna sioqqullugu annertunerpaamik illup iluani timersullagaanni Maniitsumi eqaarsaarfik atuarfimmi atasoq taanna atorneqartarsimavoq. Aammalu nalunngilarput eqaarsaarfiit qanoq angissuseqarnerat peqqutigalugu timersuutit soorlu assammik arsarneq eqqarsaatigigutsigu ingerlanniarnera ajornakusuussagaluartoq. Taamaattoq tassa Maniitsormiut arnartaat 1975-iminngaanniit peqataallattaalerput ukiut siullermik ukiut tamakkiinngikkaluarlugit, kisianni tassa 75-imi siullermik peqataariarlutik taava tamatuma kingorna tulliani takkupput assaa qillalaartuinnarnik atisaqarlutik. Siullermik takkukkamik arnat ilaatigut oqaluttuartut oqaluttuarnera malillugu atuarneqarsinnaassaaq tassa ittooraminngooq qarliitit takisuut atorlugit illorsuut Nuup timersortarfiata iluani unammeqataapput. 80-ikkut tassa tikikkutsigit oqartariaqarpugut assammik arsarneq eqqarsaatigalugu nunatsinni annertoorujussuarmik ingerlatsisoqalerpoq, ilaatigut allaat aamma inuusuttuaqqat peqataatinneqalerlutik immikkullu pissartanngorniutsinneqartarlutik. Soorunami aamma arsaanneq taavalu timersuutit allat assigiinngitsut taamatut pineqarput. Kaassassuup attuumassuteqarfigisai ulloq manna tikillugu ingerlanneqartut tassaapput isikkamik arsaanneq taavalu assammik arsaanneq. Taakkua Maniitsup nunatta qeqqani inissisimasuummat tassa timersornermi pissartanngorniunnerpassuit illup iluani aammalu silami ingerlanneqartarput. Aammali tassa oqaatigereerakku immikkut taalaarusuppakka arnat Maniitsormiut Kaassassummiut annertoorujussuarmik piffissaq eqqarsaatigiutsigu tassa 1970 naaneraninngaanniit 1979-iminngaanniit GM-imi peqataasaleramik ataavartumik 95 ilanngullugu arlalissuarnik pitsaanerpaanut inissittarput taavalu arlaleriaqalutik pissartanngortarlutik. Arnartai. Ajoraluartumik Kaassassuup timersoqatigiiffiup iluani angutitai tassa annertunerusumik inissanut qaffasinnerusunut inissinneq ajorput. Kisianni tassa siullerpaamik mannalu tikillugu kingullerpaamik 2003-mi Qaqortumi pissartanngorniutivinnermi K33-mut unammipput tassanilu tassa nummer to-nngorlutik. Taava oqaluttuarisaanerup ingerlanerani aamma oqaatigillatsiareeraluarpara pikkorissarnerit allallu assigiinngitsut ingerlanneqartartut peqataaffigineqartartut. Unaliuna immikkuullarissutut oqaatigilaarusukkiga tassa 1957, 58-ikkunni utersaarutta. Taava taamanikkut nunatsinni timersoqatigiit kattuffiata pilersaarutigilersimavaa sinerissaminngaanniit piffinni assigiinngitsuninngaanniit sungiusaasussanik qallunaat nunaannut ilinniartitsiartortariaqarlutik. Dansk Idrætsforbund suleqatigalugu taamaaliortoqarpoq. Tassuuna Maniitsuminngaanniit taamanikkut peqataasimapput Claus Berthelsen Kilaasersuarmi uagut taasartagarput. Taavalu sinerissami allami ataaseq peqataasussaagaluaq uneriarmat Valdemar Lyberth aamma peqataatinneqarsimalluni. Taakkua Danmarkimiissimanerat timersuutinullu assigiinngitsunut pikkorissarnerat sunniuteqarluarsimannguatsiaqaaq. Tassa kingusinnerusukkut sivisoorsuarmik taakkua inuit suleqataapput mannalu tikillugu aamma soorlu Kilaasersuaq Kaassassuup iluani takussaalluartumik inissisimasarpoq. Qularnanngitsumillu aamma taamaattuunik peqqutigalugu oqaluttuassalerujussuusarluni. Namminermi aamma ilanngutamini assigiinngitsut eqqartorpai. Kisianni tassa taamatut inuit ataasiakkaat taalaariarlugit oqaatigisariaqarpoq. Ukiuni kingullerni nunatsinni avammut aamma kattuffiit ataasiakkaat pissartanngorniunnernut peqataasinnaanera ammariartuaartillugu. Assammik arsarneq eqqarsaatigigutsigu nalunngilarput marlussoriarlutik arnat angutillu verdensmesterskabinut annguttarnikuupput. Aammalu inuusuttuarartagut tassa Panamerikansk mesterskabinut ilaallattaartarnikuupput aammalu tamarmik bronzennannikuullutik. Taakkunanilu arnani angutinilu inuusuttuaqqani aamma arlallit Kaassassumminngaanniit peqataasarput. Uaniliuna tamakkua naararfiat immikkuullarissut aamma oqaatigilaarusukkikka. Tassa 1995-imi Kaassassuk, GSS aamma SAK isumaqatigiippugut meeqqat suliffiginerat ersarinninngortinniarlugu piorsaasariaqartugut. Tassalu ukiumiit ukiumut unammisitsisarnerup qeqqani taamanikkut Børnecupinik taaneqartartut aallartippagut, aallaqqaammut soorunami peqataasartut timersoqatigiiffinninngaanniit Amerlagisassaanngikkaluarpoq kisianni piffissaq sivikitsuararsuaq atorlugu meerarpassuit peqataatinneqalerput, imaluunniit peqataalerput. Taamaammallu allaat allatut ajornartumik aaqqissuussinerit ukiup ataatsip ingerlanerani avillugit ingerlanneqartarlutik. Tassa taassuma takussutigiinnarpaa immikkut aallussaqaleraangatta taava sunniutai annertuninngortartut. Aammalu taakkunani 95 kingornatigut nunatsinnut unammisartut eqqaassagaanni tassa taakkuupput ullumikkumut suli ilai peqataasut. Taavalu ilai assigiinngitsunik patsisseqarlutik soorunami unissimanngikkunik peqataanera annikillilaarsimassaaq. Kisianni tassa timersoqatigiiffik Kaassassuk uani aallaavigalutigu pissutsinik eqqartuigatta. Taamaammat oqaatigisariaqarpoq ilaatigut soorlu aamma ilanngutassiisut ilaata oqaatigivaa sunniuteqarluartumik Kaassassuk malunnartumillu peqataasarsimasoq nunatsinni timersornerup ineriartortinnerani. Tassa piffinni assigiinngitsuni taamaattoqarpoq, aammalu qujanartumik inuit suleqataarusussuseqartut amerlasarput. Piffissallu ilaanni aamma taanna suleqataarusussuseq immaqa ilaqutaqalersimaneq allanilluunniit patsisseqarluni ilaatigut annikillisarpoq. Massakkullu ukiuni kingullerni ajoraluartumik tassa oqaatigisariaqarpoq. Timersuutit taakkua massakkut Kaassassuup ingerlatai. Tassa assammik arsarneq isikkamillu arsarneq. Taakkua immikkut marluullutik siulersuisoqarput. Siusinnerusukkullu siulersuisunik taaneqarlutik katersuuffiat. Taanna ajoraluartumik inussaarunneq qularnanngitsumik peqqutigalugu ukiuni kingullerni marlussunni maannakkut siulersuisuuneqaratik ingerlapput kisiannili taakku imaluunniit timersuutit marluk siulersuisui tassaallutik sunut tamanut aamma aningaasarsiornikkut akisussaasut. Kaassassuup meerartaat. Tikilluangaaritsi, pilluaritsilu Kaassassuup timersoqatigiiffissi 80-inngortorsiornerani. Nuannaarutigaarput naneruutinik ikitsisinnaagassi, tassa naneruutit arfineq-pingasut ikinneqartussaapput. Naneruut ataaseq ukiunik qulinik isumaqarpoq. Aammalu naneruutit ikinneqarneranni meeqqat meerartatta siunissaat qaamasuusoq qaamasuutikkusullugu taamatut aamma unnuk manna peqataatippagut. Naneruutit ikinneqarunik unnuup sinnera nungunnissaminnut ikumasussaapput. Kitsisunnguit atii oqaatsit. Nina. Nina. Taava Miilaanni. Miilaanni. Grossmann. Grossmann. Nina. Qanormaa. Setsen. Setsen. Taava Malik. Malik. Malik Enoksen. Enoksen. Aila Heilmann. Aila Heilmannilu. Nuvilaaramiuk. Aamma. Ui. Qujanarujussuaq, qanortoq meerannguup siunissaa qaamasuulluni.